I danki tambe na nos. Sí, thank you. E, e recordo ta den su proceso. Sí, nos kier a gradisí tambe nos ruman Valois Smit ku awe ta huntu ku nos pa e por desaroyá e di tres parti di e tema super interesante, e logo adventista ku a kambia. Pues nos ta bai sin mas preámbulo pa nos kuminsá ku nos programa. Un kos sí, Mirando e interes grandísimo pa e tema aki, nos a disidí huntu pa grasia di Dios ku awe nos ta skucha i nos ta skibi nos preguntanan i na final nos lo hasi un siñal ku bròder pa banda di seis or kuarto pa seis seis nan ei nos ta kaba ku e tema i despues di esei e sekshon di pregunta tantu pa esnan na Hulanda komo esnan na Kòrsou. Nos ta di akuerdo, rumannan? Ke men nos no ta ban papia tussendoor, nos no ta ban interumpí. Laga e bròder desaroyá su tema, laga e spiritu traha kuné. Amèn? Oke, ruman, sin mas preámbulo, nos ruman Valois Smit. Si nos tin e bròder mes ta hasi orashon. Bròder, bin para ki nan ya nan ta mira bo mes. Laga nos resa. Bin para ki nan ya nan ta mira bo. Ok. Sí, mi ta bira. Ah, sí? Ok, e técnico nan. Poco difícil. Bon, laga nos resa. Bròder ta para aki nan? Ya, e ta bon. Sí, ya, entonces sali mucho. Nos ta sera, nos foba pa nos resa. Danki Tata, ku awe tardi bo duna nos un otro oportunidat pa nos bin komo bo pueblo huntu pa nos por studia bo Santu Palabra. Danki Señor ku awe ta un dia ku bo ta meimei di nos. Danki pa bo Spiritu Santu ku bo a duna nos pa iluminá nos. Guia nos pa nos por comprende tur locual Hesus a manda pa nos den su Palabra. Bendiciona cada un di nos, laga nos mente por wordo habri y nos corazon, Señor, pa nos ta prepara pa e pronto binida di Cristo Hesus. Danki pa tur bo bendicionnan. Nos ta pidi den nomber di Hesus. Amen. Bon. Bo rumannan mi no sa kon leu mi rumannan ta sigui e desaroyonan ku ta tuma lugar den mundu. Pero ultimo tempu a lanta un atake kontra atventista. Mira un par di video rumannan ku a rabia bai laga iglesia. Ta nan ta bira nos enemigo. Hallo, ik ben net met de studie begonnen. Nee, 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 ik heb het niet. Ik heb die corona. Oké, oké, oké. No problema. Oké, doei. El a mira e otro stek na kas. Antes di, oh, tata lubida su stek. Aweta bel mi. Sí, mi hermana tin un atake fuerte di adventista y no adventista. Abiertamente riba televisión y nos tin ku prepara rumannan kiko ta biniendo. Mi sa ku ruman. Awor? Tin un un kos nobo ta kuminsá. Mientras Hermana White a skibi e kos tantu aña pasá. Promé ku Hesus bin, spiritismo ta bai dominá mundu. I malesa, malesa pone, pero mi por imaginá mi, awor mi mente ta kuminsá habri pa mira. Mi no sa ku ruman tende di artificial intelligence awor aki. Sí, korekto. Artificial intelligence. Tur kos awor aki ta artificial intelligence. E ta, no. AI. Nan ta duna un nomber, pero ta spiritismo. Awor a yega asina leu ku tin un site. promové dor di nos pastornan den Konferensia General pa nos por konsultá Hermana White dor di artificial intelligence. Bo ta hasi bo pregunta, Hermana White a lanta bini pa duna nos kontesta. Artificial intelligence. Hospital ta kuminsá traha ku artificial intelligence. Bo bai hospital, nan ta bai informá si nan por manda bo kas si òf no. Nan a kuminsá kura hende ku artificial intelligence. Ku hòmber ku no por a kana, nan a bota un un kos den su kabes, anto via artificial intelligence e hòmber tin e por dirigí su pia kuminsá kana. Hermana White ta bisa Satanas ta bai kura hende i nos no tin idea awor e kosnan ta kuminsá bini. Anto si nos no a studia, nos no por konektá loke ta pasando ku e Palabra di Dios. Ta ki ora hermana White ta lanta for e morto bin papia ku nos? Pero nan duna un bunita nomber, Artificial Intelligence. Hasi bo pregunta, anto hermana White ta duna bo e kontesta. Bo ta tende su stem? Hermano, bo sa kua leu nos ta? Anto ken ta esun ku ta promove? Nos lidernan den konferensia general. Siman pasá nan ta tin un Pathfinder meeting na Brasilia. Hermano, bo mester mira kos ku bo wowo pa bo bo por no por imaginá bo ku ta dje leu ei nos a kai. E tema di e Pathfinder ta inmortalidat. Ya, inmortalidat. I tur nan ta pusha nan pa nan grita, Immortal! Immortal! Lidernan ta para ta bin riba motorfiets, anto nan ta Immortal Rider. Ba mira, mi ta bin saba no kosnan ta tuma rondó di nos, nos no mester drumi. Kos ta bin riba nos, i esun ku no para firme, Satanas ta bai gara bo. Pasobra bo ta na hospital, bo ta malu, awor nan ta bisa bo tene ku nos ta bai konsultá artificial intelligence pa sa ta ki falta bo. I bo bai koopera ku dòkter sin bo sa, bo ta bai papia ku diabel. Pero duna un bunita nòmber artificial intelligence. Anto bo ta mira e site di Hermana White, site di Hermana White, bo por papia ku Hermana White via artificial intelligence i Hermana White ta bai duna bo kontesta. Ok, asina leu nos ta. So, wak YouTube, buska e kosnan ku bo ta tende, bo ta yene wak bo por haña. Pasobra tin basta kosnan. Adventista ku bai na de iglesia ku tin masha rabia riba iglesia adventista. Anto nan ta bisa dikon? Pasobra nos ta kere ku nos ta mas mihó ku otro iglesianan. Nos ta selebrá e sabat, e sabat ta un koi diabóliko. Yen adventista ku nan a laga papia. Tin adventistanan ta hende masha peligroso, hende loko, hende kiko, tur sorte di kos ta bin riba nos komo pueblo adventista, espesialmente riba e sabat. Bo mester mira bo mes pa bo pa bo imaginá bo kon leu tempu ta. So awor ki nos mente mester ta mas tantu ariba ku akibou. Pasobra dor di ora bo ta ariba bo por distinguí e mentiranan di Satanas. Pero esnan ku kere ku nan sa Beibel kaba pasobra nan ta bai iglesia, lubidá. So rei, laga nos prepará nos mes, ruman, ta tempu serio. Bon, mi ta bai ripití algun prinsipionan ku bo mester tene kuenta pa bo por distinguí entre Cristo i Satanas. Pasobra Hermana White ta bisa e ta bin komo un lus ku hende no por mira e diferensha kasi entre bèrdat i mentira. I loke mi a mira tambe den siman aki, mustra nos unda bo ta mira un figura ta bin for shelu. Anto tur hende ta para ku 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 telefòn ta saka portrèt. Hesus, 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 Jesus is coming, Jesus ta pasando na Amerika awor aki. Si mi no a mira kos no mi porque hendenan ta gana. Pero e gai ku a mustra kos ta un gai ku tabata den satanismo, Dios a sak'el. Christopher Hudson, mi sa kuma tende di dje, e homber ta prediká no, e konosé tur e koi Satanas. So e homber sa kiko ta hasi. Anto ta mustra bo, bo ta mira e figura den e nubia. Anto hendenan ta saka potret, ta grita, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Kos ta pasando dilanti nos wowo. Mirando ku e binida di Jesus ta serka. So, laga nos studia e palabra di Dios bon, nos mente mester ta skerp pa mira tur e e mentiranan di Satanas. No stima e mundu ni e kosnan di mundu. Un prinsipio ku hende mester tene na kuenta, no mishi ku nada di mundu. Foi ora e kos di foi mundu ta di nos. Drumstel no ta di nos, nunka nos konosé koné den iglesia. So kos simpel bo ta mira hendenan ta bin konta ku nifikashon di diferente kolornan, kiko kolornan ta konosí. No ta di nos, pero ta suena masha bunita, geel ta kiko, berde ta kiko, masha interesante, pero ta koi mentira. Ta pui Satanas. Pero den Sabbat school, nos sinta skucha. A tur sorte di kos nos ta bin lesa den iglesia. Nos ta tuma nan for di fuente no spiritual, no kristian. Anto nos ta bai mira kos ku ta parse masha E grupo di bunita sotis. den nos bista, E grupo di sotis. Iglesia. Nos mester watch out. Um, Surinam. Pero nos no ta worry, mi rumannan, no laga e konan spanta bo, laga nan hasi, Satanas hasi su ko, abo ta hasi bo kos. Nos ku Hesus. Nada mas, nos por drecha iglesia mas, nos no por drecha nada mas, pero nos ni niun kaminda di bai tampoko. Nos tin ku bringa e bon bataya pa nos ta viktorioso ora Hesus bin. Ni e mundu, ni e kosnan den mundu. Regla uno. Dios ta lus, no tin nada, nada di skuridat den dje. Nada, nada di skuridat. So wak e kos bon. Pense bon, wak e bon, lese bon. I foi ora bo descubrí un mentira di dje. Ruman, un momento. Tin un mic abrí. Ruman Ingrid, por a sera Ruman Ingrid su mic, por favor? Ruman Ingrid, por a sera mic, por favor? Dal bai, dal bai, brother. Ok, kana den lus, meskos ku Hesus a kana den lus. Meskos. Ora nos kana den lus, manera Hesus a kana den lus, nos tin komunion ku otro. Nos por topa huntu den iglesia, pero no ke men ku nos tin komunion ku otro, pasobra nos ta huntu den misa, pero esei esei no tin problema ku esei. Ami ta mira nada di esei, ami ta mira tampoko den un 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 sirkulo berde. Nos no ta riba un liña. Nos ta obedesé Hesus. Ok, pa nos tin komunion ku otro, mi rumannan, nos mester kana den lus meskos ku e ta den lus. I esei no ta un kos ku no mester tuma simpel. Nos mester lucha pa nos kana den lus. Nos mester iluminá nos mente Tur dia lesa kosnan spiritual mas tantu biaha pa dia. Ami, mi ta por ehempel, ami ta usa e devocional di Amanda White. I un mainta, un merdia, un anochi. I asina mi ta haña manera e e luna ki un di nan ta tokante salú. I mi a lesa hopi kos ku mi no a paga tina. Anto bo ta lesa kosnan, bo ta bisa bèrdat, bo tin ku paga tira na tal, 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 tal kos. Solamente ora bo ta lesa, bo sa ki bo tin ku hasi. So, purba pa tin e konekshon ku e ku shelu mas ku antes. Tiki mas atenshon, ok? Anto, Si nos ta bisa ku nos no tin piká, nos ta gaña nos mes. E bèrdat no ta den nos. Hopi kosnan ku nos ta hasi den iglesia ta piká den bista di Dios, pero nos no ta mir'é. Anto nos ta mir'é komo piká. Anto ora bo no mir'é komo piká, mi rumannan, bo ta gaña bo mes. E bèrdat no ta den bo. Beibel ta bisa bo ta asina e ta. I si nos no ta kere ku ta piká, manera nos a mira henter e e logo ta un, laga nos bisa gewoon e ta un, e palabra e ta abuso, abominashon. E ta fásil pa lesa abominashon di e pueblo di Dios den Beibel, pero pa mira nos abominashon Ta un otro kos. I e kos ta ègt un abominashon den bista di Dios. Pasobra e kos ta kompletamente satániko i nos no ta mir'é. I ora bo no ta mir'é, bo no ta mira tampoko ku bo ta hasi piká. Ora e bèrdat no ta den nos. I nos no ta konfesá nos pikánan pa Hesus pordoná nos i limpia nos for di tur nos inhustisia, pasobra nos ta kere ku nos ta bon. I e otro prinsipio ta, Pasobra ta serka bo e fuente di bida ta, den bo lus nos ta mira lus. I nos lidernan ta bai den otro iglesia ta bai wak lus, trese pa nos. Pasobra e ta nos so ta sirbi Dios, nan tambe ta kere den Dios, ta p'esei nan kos tambe ta bon pa nos. Kuma ta abominashon. Pasobra Dios a duna nos un mensahe ku niun iglesia den mundu tine. Niun tin e. E shete pilar, e shete pilar cual iglesia ta sostene riba iglesia adventista so tin e. Anto toch nos ta bai wak pafó, anto trese nan kos paden. Bo sa dikon nan ta hasi esei? Nan tin miedu ku nan ta bai yama iglesia un kulto. Un cult. Adventista ta un cult nan ta bisa. I pa evitá esei, nan ta bai join un tiki mas pa nan tur por ta huntu. Anto e rebon ta cult. Tòg awor aki, riba YouTube, nan ta bisa bon kla, Adventista ta un, Adventismo ta un kulto. Bo no por stop e tampoco. E ta bin, nan ta mira nos como un culto pasobra nos ta kere cu Jesus ta bin, nan ta kere cu mil aña lo ta aki bou. Mil aña lo nos lo pasa mil aña aki bou, lo tin un conversion den mundo completo, y mundo di un momento mundo ta bay cambia, ante e mil aña ta bay cuminsa aki bou. Si bo no studia bo Bijbel, bo ta kai den mentira ei. Pasobra mil aña tardi bo e ta. Riba nos ta, siman pasá nos a studia na klas. Promé ku e mil aña, kiko ta bai sosodé? Durante e mil aña, kiko ta bai sosodé? Despues di e mil aña, kiko ta bai sosodé? Dios a habri henter e futuro pa nos. Henter un wak kon leu nos por mira. Te despues ku Hesus bin, nos por mira mil añanan kon nos ta bai husga e angelnan, husga tur hende mil aña largu. Despues di mil aña, Hesus ta bin aki bou ku e stat, ta bai baha riba e seru Oleifi. Tur e kosnan nos ta mira. Amen. Dje leu ei. Gloria a Dios. Nos no ta un pueblo zomaar. No. Amen, amen. Nos sa unda nos ta bai. Ta p'esei nos ta kana den lus. Ora bo ta den lus, bo no sa unda bo ta bai. Nan ta hasi plan, nan ke hasi kiko, nan ta kambia mundu, nan ta... Pero nan no sa nan ta bai. Nos si sa unda nos ta bai, nos si sa kiko ta bini, i nos por mira leu. Danki Dios. Ok, dus nos a mira kos kaba. Ya nos kuminsá mira mira mundu den nos logo. Esaki ta e e vlam di polis. Ta mesun vlam. Esaki ta un tiki otro, pero ta mesun vlam ku e punto bai ariba. Ta mesun pero e ta djis kambia. Foi ora bo ta mira mundu den un kos bo sa ku no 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 ta di Dios. Ok? Nos ta mira tambe esaki. Tambe ta vlam. E ta un tiki otro, pero ta vlam e ta. Unda e kos aki ta pertenesé? Pa bo mira kasi igual na nos logo. Ta ta handelsmerk, ta un trademark e ta. Tur esaki nan ta esaki ta Toyota, Nintendo, kiko ki, esei tambe ta un trademark. Ta den e logo di nos iglesia, koi mundu. Mi ke men e kos ta simpel. Akinan nos ta mira nos bandera. Nos ta mira algu di mundu akiden? Nada di mundu nos tin akiden. Pa e mensahe aki Dios a yama nos, pa proklamá e mensahe di tres angel. Anto tin hende ta rabia ku nan no ta adventista mas pasobra nan no ta kere den e koe mensahe di tres angel. Kon bo ta spera Hesus? Anto bo no ta skucha na e mensahe di e tres angelnan. Esun ku no obedesé e mensahe aki lo no mira kara di Hesus. Bon, pa mira kara di Hesus, nos tin ku tene firma. Bo mester sa ki bo ta kere. Anto kiko pastor ku kiko kiko ku prediká esei ta nan problema. Ami si sa. Nos mester paga tino, ok? Nos a lesa e tekst tambe ku ta bisa nos ku kiko e malbadonan ta hasi. Nan e malbadonan ta tira den skuridat riba esnan rekto di kurason. Komprendé? Nan ta tira den, esei ke men bo no ta mira den skuridat. Anto bo ta bai mira bon kla den. Aki nan bo ta mira un krus gewoon to? Ta pasa un krus. Ta pasa un krus. Esaki ta pasa un flam. Pero ora nos bai buska mas aleu, anto nos ta mira e krus. Si bo wak e bo aki nan, bo ta mira un tiki, pero dor di nan hasi blanku, bo no ta mira pasobra aki bou ta mas kòrtiku ku einan. Pero e ta skondí, nan ta tira den skuridat riba e rekto di kurason. I nos lidernan a haña den kurason. E flama aki tambe ta den skuridat, pasobra ta e 666 skondí. Aki banda ta e nuebe nuebe nuebe. Pasobra Dios, Bijbel ta papia di angelnan, e tres angelnan, Satanas tambe ta bin ku su angelnan. Anto e angelnan di Satanas ta e nuebe nuebe nuebe. Bo tin, bo tin negoshinan ku tin e nomber nuebe nuebe nuebe, nuebe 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 store. Tur, tur loke bo ta mira, mi hermano, ta internet bo saka nan. Buska ma buska nan. Saka nan for internet. Bo ta mira e e Ala. De ala. Ala. Di ala na nueve nueve nueve. The spiritual meaning of angel number 999. Dios a duna nos mensahe di tres angel. Satanas ta bin ku su 999. Oi. Sí. So, Dios ta bin ku su angel, tres angel, Satanas ta bin. Laat me repetí pa e brother aki. Nos tabata studia esaki kon tur kos ta skondí. E ta, e ta parse masha nèt. Pero ora bo bai mas leu, bo ta mira e krus. Pero esaki ta un sistema nobo ku nan hasi awor aki òf? No, no, no. Ah, ok, ta skondí. Sí, ta skondí. Sali, sali, sali un mensahe. Esaki ta añas na mi tin e kos aki, mi a buska nan pa mi find out kiko ta e kos. Anto tur ta internet masaka nan, entra mi a pinta nan. Ta un mensahe subliminal. Satanas semper ta hasi un kos no mas sabi. E ta pone su mentira. Na otro banda, e ta pone berdat. Anto, mañan ku Dios ke bon por bisa bon ta sai, bai bisa pero ma bute tambe pero no wak. Pero esaki ta e krus ku bo no ta mira akinan, pero te bo wak bon bo ta mira. Ah, te, E ta skondí den blanku. Sí, sí, sí. Anto 6, 6, 6, 9, 9, 9, mi ta kaba splika e 9, 9, 9, ta the spiritual meaning of angel 999. Esei ta e angelnan di Satanas. Dios ta duna nos e tres angelnan, Satanas ta duna nos su angelnan. Tur ta skondí. Ok? Dikon e number 9, 9, 9? Pasobra 9 ta un e sifra mas haltu den e alfabet numériko, numerical alfabet. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Einan e ta stòp. Amen, amen. Despues di 9 bo tin dos sifra. 9 ta esun mas haltu. Pero 9 tin algu den dje, kasi sigur ta Dios a trae, Satanas ta mal us'é. Semper e ta kaba ku 9. 9 bai 9 bia 5 ta 45, 4 ku 5 ta 9. 9 maal 6 ta 54, 5 ku 4 ta 9. 9 maal 7 is 63, 3 ku 6 ta 9. Bo por sigui bai, bo akinan m'a tuma proof. Kualke sifra bo por ku ta kaba na 9. Bo por pone na kas riba bo telefòn. 9 maal òf bo ta akinan bo tin dos 9. 8 1 ta 9, 8 1 ta 9. Akinan 3 10 10 8 parti na 2, semper bo ta bin bèk na 9. Esei ta nan ta bisa bo ku si bo ta hasi un trabou i bo laga na mitar, no lubidá ku tin un plan, un kos mas haltu pa bo. Pasobra bo mester yega 9. Esei ta e filosofia tras di e 9. Anto Satanas a bute. Ruman, warda. Rumannan, e programa ta bezig, ta grabando, anto e mic ta hopi sensibel. Ora e hende bai skucha atrobe, e ta tende tur e tu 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 na background. Ta pensando nos a pidi por fabor, no papia. E oportunidat pa pregunta ta bin. Ok? Esaki tambe ta for internet na buska. The number 9 may mean that the angels watch you to complete a certain task that you have begun. Angelnan ta wak bo pa yuda bo komplementá un trabou ku bo tin ku hasi. We normally start a lot of things, but in the middle, mei di kaminda, nos ta topa ku roadblocks, anto nos ta bandoná kos. Pero when you keep saying the number 999, ora bo ta wak e number 999, e angel purba pa rekordá e último tempu, último kos ku b'a hasi, i b'a bandoná kos na mitar. Angels are telling you, angelnan ta bisa bo, that it is time you restarted that abandoned project. Angelnan. Dios a buta tres angelnan, Satanas ta bin ku su tres angelnan. Satanas, nos no por kuné. Nos no por kuné. Nos no ta match kuné. Ok? I asina ku m'a splika siman pasá, tambe e 666. Kiko 66 ke men? Remember your true divine nature. Kòrda bo naturalesa divino. Satanas ta laga nos kere ku nos tambe ta Dios. Nos tambe ta Dios. Nos tin Dios den nos. So nos no tin mester di un Dios ariba. Pasobra nos tin Dios den nos. Remember your true divine nature and dream big. When you're heavily, heavily focused on the small things of the material world, Seeing 666, so bo ta preocupa e konan chikiti di mundu, pero ora bo mira 666, it is an angelic message, ta un mensahe angélico pa bo. Reminder that you you are more than what you think, bo ta mas ku loke bo ta pensa. You are an infinite being with infinite possibilities. I t'esei nos tambe ta sosodé. Artificial intelligence nan ta bai mas leu. Segun nan, nan ta masha sabí. No tin mester di Dios mas. Nos, nos mes ta solushoná tur nos kosnan. Ta purba pa wak riba YouTube bo ta artificial intelligence anto bo haña mas informashon dje leu ei nos ta. Hermano, e ta wega. So, the spiritual meaning of 999 esei nos a bisa kaba. E krus, e krus kabes abou. E ta di Dios e ta. Wak unda nos ta ei. Si bo wak e figura, bo ta mira riba muraya, anto bo sa ta kuantu tin. Pero nos tin e den nos lobo, skondí. Dikon nan ta usa e nan ta yama the Petrus Kruis, e krus di Pedro? Dikon nan ta yama e krus di Pedro? Pasobra Pedro a pidi pa nan krusifik'é kabes abou i no ke a muri manera Hesus. E tabata sinti su mes dje humilde ku e debí bosnan kologá mi kabes abou. Nan ta yam'é Petrus Kruis. Dikon e ta mustra nederigheid, humildat ku indignidat? Semper, semper nos ta buska un bunita palabra p'e. Pero Tur e organisashon satániko ta usa e mesun krus. I e krus no ta humildat pa nan, e ta deshasí di Kristu. Satanas no ke nada ku Kristu. Bondat kontrali, no e e e bondat di Dios, pero bondat kontrali. T'esei e ke men. Si kos aki di nada ku Pedro. Pasobra Pedro tabata promé papa, nan hasi un verhaal, hasié masha bunita i nos lidernan a kue. Pero e krus aki, den e grupo satániko, heavy metal, aki nan bo ta mira e heavy metal, ta entra nan masaka nan, ya bo ta mira e e vlam, e vlam. Si bo wak nan, aki ta e revelashon. Pero ora bo wak loke e bisti ta krus skondi, kabe abou. Bon ta mire. Esei mi ta bisa bo ku bo mester ta skerpi pa mira kos, sino Satanas ta bai gara bo. Pidi Dios sabiduria tur dia pasobra nos no por ku Satanas. Nos no ta match p'e. Wak e mas aleu. Black metal, kiko black metal nan ta bisti? Esun kos. Aki otro grupo di black death metal, esaki ta death metal. Mesun kos. Esaki ta nan nan símbolo. Esaki ku nan ta yama the toilet of hell. E kos aki nos tin den nos den nos loop. Hermana, e ta abominashon. E ta abominashon total. Mi hermana, nos lidernan ta bai para. Dios no lo tin misericordia. Pasobra hermana White ta bisa bon kla, We are, we are worse than Israel of old. Nos ta pió ku Israel di antiguo. Dikon? Nos tin nan ehèmpel, plus nos tin spiritu di profesia, tòg nos ta kai. Nos ta mas pió ku nan. We are worse than Israel of old. Hermano, nos no ta papia kontra lidernan, nos ta papia di e bèrdat. Si mi, si mi por papia di abominashon di Israel, dikon no papia riba e abominashon di mi iglesia awe? Pasobra ta mi iglesia, ta mi pastor, ta p'esei mi mester. No. So asina nos ta mira kon leu kos ta bai, mi ruman. Tambe tin un otro krus, esei si nan bo ta rèk. Esei ta e pauselijke kruis, e krus papal, ku ta mustra e ta Dios di iglesia, Dios di mundu, Dios den shelu. Ta esei ta e tres. E hòmber di piká, Beibel ta yama e hòmber di piká, ta konsiderá su mas su mes komo Dios di iglesia, Dios di mundu i Dios den shelu. I nos ta bai traha ku nan, nos ta bai join ku nan, nos tin un ambasador di nos organisashon na Vatikano, ta tuma parti den tur reunion di Vatikano, ta sunchi Papa su man. No, mi tin, mi tin, mi tin e foto no. Mi tin nan. A mi ta warda nan pasobra ora mi ta papia e hende bisa mi no, mi ta bisa mi wak. Si bo mire, lo mi mustra bo. Ta un koi tristu, tristu. Pero ya, e ta bisa hopi ta yamá, pero poko ta skohí. Na kua grupo nos ke ta? Esun yamá òf esun skohí? Nos ke ta skohí. Bo ke pertenesé na skohínan, no bira un meeloper. Esei ta pasa hopi hende. Nan ta un meeloper. Sigui bai iglesia, pero laga spiritu, alma i mente ta bou di e bandera di Cristo. Amen. Nos ta kana bou di e bandera di Cristo. Es bandera ei nos ta sigui. No entregá bo identidat. Hisa e bandera pa e pueblo i e mundu para firme pa e bèrdat. Esei so nos por hasi, nada mas. Mi ta bai diskutí, bringa ku niun hende, tur hende sa kiko ta hasi. Beibel ta bisa nos den Isaías, Dios ta yama e guardianan riba murayanan di Jerusalèm òf di murayanan di Sion. Boso ku ta kòrda Señor, no buska sosiegu pa boso mes. Nos no por keda sinta. Ta p'esei ta bon, mi rumannan, boso a disidí di bin akinan studia mainta i atardi. Pasobra nos no ta buska nos mes plaser, nos ta buska sosiegu pa nos mes. Ma kaba studia mainta, kome sinta un ratu, bai pasa mi pa bin akinan, ora bo yega kas ta anochi. Pero pasa un sabat dushi. Pero mi no ta hasi tur sabat si. E mester ta sabat mester ta un tiki sosiegu tambe, pero ora nos tin ku hasi un kos pa Dios, nos ta hasié. Pasa dor di e portanan di stat, prepará e kaminda pa e pueblo. Drecha e kaminda grandi, kita piedranan, lanta un emblema pa e pueblonan. Lanta e emblema di e tres mensahe di e angelnan. Pero bon tin mas di predik'é. Nos no ta predik'é. Nos no ta predik'é. Ni pastor ni niun hende. Nos ta bin ku yen sorto di di predikashi i bia nos mes no sa kiko nos ta predika. Oké, dus asina ku um, sema pasa, semana pasá, Señor a primintí nos pa motibu di Sion lo mi no keda ketu. Nos tampoco no ta ke pa motibu di Jerusalem lo mi no sosegá. Dios lo no sosegá. Dios ke salba su pueblo. Dios ke salba abo i ami. E no ta bai sosegá. Pero nos tambe mester keda aktivo. No keda sosegá. Okay? Señor ta huntu ku nos. Un otro kos ku nan keda skondi, e logo aki, su berdadero nifikashon e ta ku lèternan chikí. Pero loke ta papia Global Identity Standard Manual. Global. Identity. Kiko mundu ta hasi awor aki? Nan ta bringa pa globalismo. Pa tur mundu mester bira unu. Esei ta global, globalism. So e kos aki ta parti di e globalism. I nos, bo, ami ta kere den globalism si, pero ora Hesus e ta tuma tur kos over. E ta bai kubri henter e globe ku su gloria. No hende. Wat is Global Identity Standard Manual? Esaki ta parti di mundu. But wak kuantu kos di mundu nos ta saka for di e kos ei. Esaki Dios a duna nos. Amen. Nos ta tin e di diferente manera. Esei nos tabata mira antes den tur buki. Yo e tin mas, e tin mas. Pero nan prohibí tambe, seriamente nan prohibí pa usa esun di tres angel. No tin mag di usa mas. Como nada? Ta pensei bon ta. No. Dios ta luz. Den dje no tin nada di scuridad. Esei nos a studia caba. Bijbel ta bisa tambe no susha bo bo no mancha bo paña. I ta esei ta pasando. Nos ta mancha e paña ku Hesus a bisti nos ora nos a aksept'el. Nos ta laga Satanas mancha e bisti. But keep your garments, remain steadfast, esei ke men, pa bo no mancha bo paña. Bo bisti ke men keda steadfast, keda firme den fe, den karakter, kompletamente loyal na Dios. Mira, mi ta bin manera un ladron. Bendishoná ta esun ku keda lanta i keda ku su pañanan bistí, pa e no kana sunú i hende mira su bèrgwensa. Mi hermano, hopi di nos ta bai kai na bèrgwensa. Pasobra e problema ta awor ki mundu mes ta mira kon Adventista ta kai fo'i nan fe. Mundu mes ta papia. Ami konosé adventista asina. I hopi hende a bai laga iglesia pa motibu ku kosnan ku ta sosodé den iglesia. Otro ta rabia pasobra iglesia no ta join e LGBT. Pero otro ta rabia pasobra iglesia no ke akseptá homosexualidad. So bo tin dos grupo. Un ta rabia ku nos no ta join e otro iglesianan pa pa e hende sexual por tuma parti den tur kos di iglesia, nan por ta lider, nan por ta kiko. Otro ta rabia bai laga iglesia. Otro ta rabia pa motibu ku iglesia ta permití e kosnan drenta. Son bo sa mas. Hende no ta para pa nan mes mas. Ta iglesia, iglesia, pero iglesia hasi kiko, iglesia hasi kiko, iglesia hasi kiko. Kiko Dios a hasi pa bo? Kiko Dios a hasi pa bo? Si Dios no hasi nada pa bo, esei ke men bo ta di iglesia, pero bo ta morto, morto. Morto, morto. Dios no por hasi nada pa bo. Nan ta bisa ku ta nan a diseñá e logo. No ta bèrdat, nan no a diseñá nada, nan kopi'é. Esaki ta e logo di masoneria. E logo di nan. Anto wak esun di nos aki. Awor nan ta bisa ku ta nan a diseñá e logo. No diseñá nada. Nan kopi'é plak. Anto hasi un verhaal rondó di dje. Laga nan bisa mi ku ta bèrdat, mi tin e mi tin e kla. Mi tin e kla. Mi ta masha kontentu ku mi por haña e oportunidat pa klarifiká e kos aki kompleto pa ruman ta sigur ku Brother Fowler Smith no a papia mentira. Esaki ta logo di Adventkerk in Nederland. Nan ta masha trots riba nan logo. Trevia. Pero wak wak aki nan. Tambe homoseksualidat, hombernan, dos hombernan ta brasa. Tambe ta di di riba. So, un tiki di Dios, un tiki di Satanas huntu. A ta bisa logo Adventkerk. Anto Satanas ta meimei. Ora ki na Holanda nan ta bringa, iglesia mester ta un lugar safe. Awor mi ta puntra ki tempu iglesia adventista no tabata safe? Di ripiente moet de kerk een veilige plaats zijn. Nan ke men no molestia e homonan. Permití nan. Bon, ami tin nada kontra nan. M'a traha, m'a traha un un kolega na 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 Holanda. Un guy masha, masha, masha dushi pa bo traha kuné. Masha, e masha suave, rustig, e no ta masha rustig, pero ta su bida, mi ta maha ku su bida. Ami kuné semper nos tabata sinta kombersá. Mi tabata mira gewoon komo mi mi kolega. Mi ta bai atak'é, mi ta bai sundr'é, mi ta bai Esei no por. Pero e tin su stijl. Esei ta su bida. Pero den iglesia nos no por acept'é. Pero nos no tin kurashi. Nos tin miedu sino nos ta permití tur kos den iglesia. Awor nan ta bai duna un un splikamentu di e logo. Nan traha nan ku e logo kopi'é but'é, anto nan ta bai traha un verhaal wat nergens op slaat, nonsens allemaal. Dikon nan a traha e logo? Pa rekonosementu di e organisashon di Adventista di Shete Dia. Pa mundu por rekonosé nos komo Adventista di Shete Dia i pa oumentá un pida unidat komo iglesia mundial. Un pida. Esei ke men un pida nos ta parti di un otro kos, anto nos ta un pida di dje. Oumentá rekonosementu. Esei ke men esun ku Dios a duna nos a faya. Nan ta bai traha unu ku si ta bai ta bai traha bon. Pero kiko hende mester rekonosé? E iglesia òf e mensahe? Na e mensahe, dor di e mensahe nan lo komprendé iglesia. No e iglesia, despues e mensahe. Pero e mensahe ku ta trese, esei tabata laga Adventista tabata tin un bon nòmber den pasado. Pasobra nos tabata prediká e bèrdat. Kòrda tempu di Pastor Grep tabata mas mas yòn, ku nos tabata tene e e e e kampañanan. Masha hopi hende e gai tabata prediká, pero lastimamente esei tambe e no e no keda tende nada di santuario. Bon predikador, pero e tabata ku nada di santuario. Ta un di pilarnan di nos iglesia. Gana hopi hende, anto ora Jesus bin, nos bai pèrdí. Ami, ami sin ke bai pèrdí, no tantu aña den iglesia, anto por nada. So, nos tin ku proklama e mensahe. Anto hende ta bai rekonosé nos komo pueblo di Dios. Pero nos ta laga e kos bai. Pa sigurá un bida unidat komo iglesia mundial. Iglesia mundial. Ki bo ta komprendé iglesia mundial? Iglesia mundial esei ke men nan ke men iglesia rònt. Bisa, pero a mi gusta e iglesia mundial. Pasobra iglesia di mundu. Pero mi sa ku un mensahe mundial nos tin. Un mensahe mundial nos tin. Iglesia mundial mi sa. Dios tin un iglesia militante ku lo bira un iglesia triunfante. Un iglesia ku por lucha. I rumannan, nos tin ku lucha. Amen. Nos ta pertenesé na iglesia di Dios òf nos ta un pida di algu otro? Iglesia di Dios no ta pida di niun otro. Iglesia di Dios ta para riba su kurba. Dios ta guia. Dios ta den control di den. Nada mas, no un pida. Pero ya, nan mester traha un cos. Esaki ta iglesia militante. No, nos tin cu bringa pa, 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 pa no acepta e cos aki. No acepte niun rato asina. Pero ta un lucha e ta. Ya, un lucha. I nan ta rabia ku nos pasobra nos no ta bin iglesia mas. Of nos ta tene nos mes iglesia, nan ke tene tur kos bou di kontrol. Pero no ta bai asina. Niun, niun lider ta tene ami bou di kontrol. Gloria a Dios. Aleluya. Dios no tin mester di nada di e mundu aki pa oumentá rekonosementu di su iglesia. Nada di mundu e no tin mester. El a duna un mensahe, e mensahe ei mester laga mundu sa di nos. The glorious day of victory. Sigui ta Konflikto. M'a lubida, m'a lubida e e nomber di CK. Pasobra su hende ke bai busk'el. Great Controversy ta GC of Camille of ta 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 mi asi per ongeluk. Sí. Councils and stewardship. Ah. Councils. Consejo riba mayordomia. Mayordomia. Councils and stewardship. CG. No, e ora e e por ta CG. CG. E por ta Ah, C. e T. Mi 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 ke sa mas su forte kinan. Ta great controversy mester ta. Great controversy mester ta. Ja. Okay, paso. Ora bo ta bezig asina. Councils to parents. Ja. Ta great controversy. Now the church is militant. Awor iglesia ta militante. Now we are confronted with a world in darkness. Almost wholly given over to idolatry. But the day is coming when the battle will have been fought, the victory won. So nos no mester preocupa cu loke ta pasa den iglesia. Pasobra hopi hende ta bai laga iglesia pa ta sali for e pancho bai den camino. It's the church militant. We are confronted with a lot of problems. The time when the world goes hardest is the very time to test the spiritual strength. Juist koste mester bai un tiki vervelend, pa nos mira kon fuerte nos ta. Dios tin ku let laga kos pasa. Pasobra nos por papia, pero ora kos difícil bin, nos ta mira kon kon fuerte nos ta. Sí, nos tin ku para firme. Amen. Time to the spiritual strength and the wisdom for every word. When difficulties arise in any branch of the cause, as they surely will, kasi sigur problemanan, for the church militant is not the church triumphant. Amen. So, nos ta lucha pa ta aki. The church Huh? Ora tempu, ora kos ta bai mas difísil, ta e tempu ku nos fortalesa spiritual i nos sabiduria ta wòrdu di tèst di kada trahadó. Ora difikultat lanta den kualke parti di e trabou, kasi sigur esei lo sosodé pasobra e iglesia militante no ta e iglesia triunfante. Amen. Amen. Has God No Living Church? Esei ta un otro buki, otro buki. Has God no living church? He has a church. Hermana White ta bisa. E tin un iglesia. But it is the church militant, not the church triumphant. So awor aki nos ta den iglesia militante. Ainda nos ta den un lucha kontra e enemigo. We are sorry that there are defective members. Ta tristu ku nos tin miembronan defektuoso. While the Lord brings into the church those who are truly converted, mientras Dios, Dios ta trese den iglesia hendenan ku ta berdaderamente konvertí, Satan tambe ta bin ku su hendenan. Tur su personanan ku no ta konvertí. Pero no ta Satanas ta brinca nan tur, no meta trese nan. Nos ta kore pa batisá hende, nos batisá dos hende, batisá pa loko, anto hende no sa nada. So nos mes ta trese nan paden pa pa dis pa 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 nos ego, mi ta mi ta pastor, mi a batisá. While Christ is sowing the good seed, mientras Cristo ta sembra e bon semia, kiko Satanas ta hasi? Sembra bagas. E ta sembra bagas. So te, te, te lucha nos tin den iglesia. Dios ta planta de ora, Satanas ta planta de otro. Dios ta trece hende, bon kometi, Satanas ta trece hende. Ta, ta parti di e lucha. E militante, iglesia militante. So e no mester straña nos ku nos ta topa ku tur e kosnan. Awor nan ta duna splikashon. Un Beibel habrí, nan ta bisa, bo ta mira e Beibel habrí ei abou. E Beibel habrí ta forma e e base di e e diseño i ta representá e fundeshinan bíbliko pa nos puntonan di fe. Te Bijbel habri ta sukere kuné. Te Bijbelnan ta mustra nos e fundeshinan bíbliko i tambe e puntonan di fe. It is, e ta, e ta di tal forma pinta ku e ta sugerí, wak ki kos aki, e ta sugerí un akseptashon kompleto di e Palabra di Dios. No, e kos aki ta un, un toverij e ta. E ta sugerí, nan pinti di tal forma ku e ta sugerí un akseptashon kompleto di e Palabra di Dios. E ta sugerí. Pero un Bijbel habrí no ta distinguí nos for di otro iglesia. Pasobra nan tambe tin Bijbel habrí. Nan tambe ta abri Bijbel ta lesa tur tur djadumingu. Awor, kiko ta importante? E Bijbel habrí òf e bèrdat den e Bijbel habrí? E bèrdat den e Bijbel habrí, esei nan ta papia. Nan ta kontentu ku Bijbel habrí. Pasobra ora bo studia kos nunka bo ta e e bèrdat. E palabra bèrdat bo no ta topa kuné. Na tur kos e ta sugerí. Hermano nunka sugerí akseptashon di bèrdat. Akseptá e bèrdat. Nada di sugerí. Pero ya nan mester nan mester duna un splikashon. Anto si bo ta bobo bo ta bo ta tube bo ta gulié. E flam. E flam ariba ta eksistí di tres liña. Deze lijnen, e liñanan aki, ta para pa e tres añanan for di Revelashon. Tres strepi, mi tin ku mira angel den ku aki. Bo kita angelnan, anto bo ta strep. No, pero aki nan so tin strep. Esaki no tin. Pero e, si, nan tin ku forma un, un bada bada, un, un rommel, confusion, un confusion. E tres angelnan pa plama e evangelio rònt mundu. Esei tambe ta bin e angelnan ta e liña ta para pa e tres angelnan di Revelashon 14. Pero asina Satanas ta purba pa bira kos. E forma total ta simbolisá e Spiritu Santu, e flam. Dos flamnan ta simbolisá Spiritu Santu. Heilige Geest. E ta simbolisá Heilige Geest. Ami ta bisa Heilige Geest of Heilige Beest. Heilige Geest of Heilige Beest. Segun mi ta Heilige Beest. Nos por papia di e mensahe di tres liña of mensahe di tres aña. Satanas ta traha ku liña. Satanas ta manda su mensahe dor di liñanan. Dios ta manda su mensahe dor di awanan. Sirbidornan. No permiti Satanas gaña nos. Sea konsiente ku e mensahe di e tres angelnan ta e último mensahe di amor i miserikordia na e mundu aki. Úniko no tin mensahe despues. Esun ku no akseptá esaki bai pèrdí. Pero Satanas ta hasi su bèst. E krus. Nan ta bisa e krus ta para meimei. Esa interesante, hè? E krus ta para meimei di e Bijbel. E ta posishon den sentro di e Bijbel. Esei ta laga nos mira ku e e sakrifisio di Kristu ta sentral den e logo. Masha bunita, no? E sakrifisio di Kristu ta para sentral. Pasobra mes duna un kos pa paga di Dios, antes nan ta kai den. Tambe nan bisa e Bijbel ku e vlam ta bin huntu den e krus. Bijbel i e vlamnan ta bin huntu den e krus. Kua krus? Pero esei ta loke nan ta duna mas mas sinta tuma e kos aki stap for stap. Filipenses 3, 18 ta bisa pasobra hopi ta kana di kendenan mi a bisa boso, Pablo ta bisa hopi bia i ta bolbe bisa boso na yoramentu ku nan ta enemigu di e krus di Kristu. Enemigunan ta di e krus di Kristu. Promé Korintio 1, 17 Pasobra Kristu no a manda mi pa batisá, ma pa prediká evangelio, no ku sabiduria di palabra, pa e krus di Kristu no pèrdè su balor. Òf su poder, sòri. Nos ta ku yen sabiduria, yen kos nos ta buta erbei ku no tin niun nifikashon. Ainda nos ta kere ku nos ta duna evangelio. Kon nos lidernan por kai den un kos asina? Inkreibel, pero el a pasa den Israel antes, ta pasa den nos tempu ta. Skucha e bos di e profeta, e sirbidor di Dios. Esei ta mehor kos nos por hasi. Hermana White ta bisa, Sea Dios, pasobra ora nan puntra Hermana White tokante spiritu di profesia, e di, Sea Dios pa instruí Su iglesia, reprendé nan nan kibokashon i fortifiká nan fe òf no. Dios ta hasi si ora hende bin bisa bo ku e ta kontra, puntra nan e preguntanan. Dios ta instruí iglesia, reprendé nan kibokashon, fortifiká nan fe, sí òf no? E obra aki ta di Dios òf no? Spiritu di profesia ta di Dios òf no? No bisa mi ku ami ta akseptá Hermana White kiko. No. Bisa mi. E obra aki ta di Dios òf no? Dios no ta hasi nada ku asosiashon ku Satanas. So, Spiritu di profesia òf e ta di Satanas òf e ta di Dios. So ora hende bin diskutí ku bo e tin ku duna bo kontesta riba e pregunta. Ta di Satanas òf e ta di Dios? Si e ta di Satanas, bisa mi. Konta mi kiko ta e kosnan ku bo ta mira di Satanas den dje. Mustra mi. Mana bai ta bisa, Mi trabou ta karga e stampia di Dios o di e enemigu. No tin mitá mitá den e asuntu aki. Si el a bisa na boka, Mi trabou ku Dios a duna mi pa hasi ta karga e stampia di Dios òf di Satanas. E testimonionan ta di e spiritu di Dios òf di Satanas? Te te úniko pregunta ku bo tin ku kontestá. No husga un kos anto bon pa pasobra hende bisa bo, bo ta pasobra ta tin hende rabia ku nan ta kere nada di spiritu di profesia. Pero puntr'el si el a studia spiritu di profesia. Esei tambe m'a papia kaba e Bijbel ku tur kos ta bin huntu. E liñanan, e liñanan ku ta bai ariba ta mustra, ya, e liñanan ku ta bai ariba awor nan ta duna un otro nifikashon. Promé e tabata e tres angel, awor e ta bisa di rechter lijnen omhoog, e liña ta bai ariba, di e flam ariba ta mustra riba e importansia di e resurekshon i e baimentu na shelu ora Kristu bin. Ta ei mi tin ku mira den stret, den stret. Hendenan ki no ta benta bola. Promé ku resurekshon, kiko mester sosodé? E mensahe di e tres angel mester wòrdu prediká. Despues e mensahe wòrdu prediká i porta di grasia ta será, rumannan, Hesus ta bin resurekshon di e hustunan. Resurekshon di e hustunan. Anto si hende ta mira awor ki, m'a mustra den siman aki, Hudson a mustra kon Hesus ta bira di bo nubia. Anto hendenan ta para ta traha, hey, Jesus is coming, Jesus is coming, nan ta saka patras. Den siman aki m'a mira. So, Satanas ta kuminsá prepara mundu pa e e engaño final. Ku hopi hende ta kere ku ta Hesus bini. Pero Hesus ta Bijbel ta bisa nos tur wowo lo mira. Pero esaki si e baha na Amerika, aki nan nos no mira. Nos lo tende si den noticia, nos lo mira. Okay. So, e logo aki ta un logo spiritual satániko. Esaki ta un bandera spiritual profétiko. Dje simpel e ta. Un logo satániko spiritual. Bandera profétiko spiritual. E kosnan di Dios no ta meskla. Antes nan ta papia tambe di e numero, e numero di adventista. Nos ta bai wak loke e mana wai ta bai bisa nos. Not ashamed of our name. Select this message parti dos, pagina 384. We are Seventh Day Adventists. Nos ta Adventista di shete dia. Are we ashamed of our name? We answer no. Nos no tin bergwensa p'e nomber. We are not. It is It is the name the Lord has given us. It points out the truth that is to be the test of the churches. Ta p'esei nos ta adventista. So nos no tin bergwensa pa nan bisa ku nos ta kulto. Tengan kuenta. Bisa ku nos tin e bèrdat. Otro parti ta bisa, we are Seventh Day Adventists, nos ta adventista di shete dia. I di e nòmber aki nunka nos mester tin bèrgwensa. Komo un pueblo, nos mester tuma un, nos mester para firme pa e bèrdat i pa hustisia, asina ku nos lo glorifiká Dios. Nos, nos no lo wòrdu entregá na e trapanan di Satanas. Pero juist nos mester wak na Hesus komo e outor di nos fe. Hebreo 12 versíkulo 2, ku nos ta bai sinta na man drechi di e trono di Dios. So e e nòmber Adventista ta un nòmber ku Dios a duna nos i nos no ta tin bèrgwensa p'e. Tambe ta bisa Selected Messages 2, The banner of the third angel, e bandera di e tres angel ta tin skribí riba dje e mandamentu di Dios i e fe di Hesus. Esei ta sinta den e bandera di Dios. Nos institushonnan a tuma un nòmber ku ta ku ta bon kla e karakter di nos fe, i di e nòmber aki nos nunka tin bèrgwensa. Mi a wòrdu mustrá ku e nòmber aki ta nifiká hopi. En dor di akseptá e nòmber aki, nos a sigui lus duná for di shelu. So e nòmber Adventista ta fo'i shelu el a bini. Huntu ku e Sabat, mensahe di e Sabat. Okay? Kiko spiritu di profesia ta bisa nos tokante di e bandera? Bueno, Mi ta spera ku bo ta kansa. Pero ta hopi trabou mi mes a tuma pa tin tur e kosnan aki. Wak kiko e hermana ta bisa. Un kompania a wòrdu trese mi dilanti ku nòmber Adventista di Shete Dia ku tabata sinta huntu a hasi plan ku e bandera ku ta hasi nos un pueblo distinto, nos no mester sigui kuné. Nos no mester tene na dje, òf nos no mester hala muchu atenshon na dje, pasobra nan ta bisa ku e no ta mehor método pa sigurá éksito di nos institushonnan. So pa éksito di nos institushonnan, nan haña e koe di tres angel no ta hasi nos iglesia popular. Nos kambia di un otro pa nos wòrdu akseptá dor di otro iglesianan. Naturalmente nan ta bai akseptá nos. Naturalmente pasobra nos ta tuma nan kos. Si, nos ta mesun ku nan, e ora nan ta bai akseptá. Ya. Anto tin un otro ta bisa ku e bandera distintivo aki mester wòrdu kargá na dor di mundu te ora probashon sera. So nos tin ku keda e bandera di Kristu, nos tin ku keda kuné te ora probashon a sera. Probashon a sera kaba? No. Pero ya, e temas. E temas. So, spiritu di profesia ta bisa nos bon kla. E mester a keda te ora probashon a sera. Aki ta e pashensia di e santunan ku nan ta warda e mandamentunan di Dios i tin e fe di Hesus. Te ora. Revelashon, Revelashon 14 diesdos. Ta un tèst di Beibel e ta. No, pero e bisa a company was presented. Segun mi ta ta selected mes. Oh, okay. Selected mes. Dos, ta toma dos. Amen. Nos skibie. Okay. Ok. Pakiko nos tin un logo awe? Nos ta yega na fin. Um, Satanas hasi plan pa bringa ku mas éksito kontra e gobièrnu di, di, di Dios, pa planta su bandera den iglesia kristian. Satan therefore laid his plans to war more successfully, mas éxito against the government of God, kontra e gobièrnu di Dios, by planting his banner. planta su bandera den iglesia kristian. Ya, pues ahí nos tin e bandera, e logo. Esei. Nos no mester spanta. Pasobra Dios a mustra nos tur e kosnan aki. If the follower of Christ could be deceived, por gaña e pueblo di Dios i guia nan pa desagradá Dios, e pèrdè nan fortalesa, pèrdè nan fortalesa mental, anto e ora Satanas a gana. T'esei e ta bringa nan. El a hasi den pasado, Hermana White a bisa, the same danger exists today among the people, meskos ku den Israel. Satanas planta su bandera den Palestina, awe el a planta den nos iglesia. Sorry, nos no mester spanta pasobra tur e kos aki nos sa kaba. Um, nos llega, ok, aki nos ta yega na fin. Esaki ta e karta, e promé karta ku a sali ku e anunsio ku e logo a kambia. Januari 1997. Ma buska kos no. Pa mi a esa. Amen. Amen. In a way, this is a new beginning for us. Ta un comenzamento nobo pa nos. A new communication initiative and a new visual identity. Un, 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 cos, un combinacion initiative nobo, un identidad visual cu nos por mira. Esun di Dios tambe por mira. E tres aña tambe nos por mira. Ta kita e diferencia? For the Seventh Day Adventist Church, I am pleased, ta e director ta scribi, I am pleased to introduce to you the official graphic standards manual for our new church logo. We as Seventh Day Adventists should be known for what we stand for. And how we identify our faith and mission. So esei ke men ku e tres amenos no tabata hasiendo. Awor si nan tabata hasiendo. E tres tres. The logo is a symbol and a message. Kua, kua mensahe? Ten mi mira un mensahe. We would like to be seen as a Christian church. Nan no ke wòrdu yama kulto. Nan tin miedu ku e nòmber ei. Hermano White a bisa, no, no tin bergwensa pa bo nòmber ku bo ta Adventista. Ta Dios a duna nos e nòmber. Pero ta manera ku nan tin bergwensa pa e nòmber, nan bo ta esaki. So we would like to be seen as a Christian church. Di manera otro iglesia cristian. Nos no ke ta separá. Nos no ke ta separá. Anto huntu ku e pakete ta tin un kos ku ku diskete ku kiko, tur kos nan ta tin den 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 e karta ke e karta ofishal mi tin akinan. This packet of material is the first and the last word. Ultimo, promé i e ultimo palabra. Nada mas. Esei ta òrdu wòrdu duná. Dios mes no ta duna nos e orde. Amen. Esaki ta spiritu di Satanas. Amen. Obligá. Obligá. Amen. Ke Satanas semper ta obligá. Ok? Asina nos por lesa tur e kosnan, pero nos no tin tempu. Pero um, mi ke bai E presidente, e director cu ta guia henter e cos aki ta Raymond Dabrowski. Raymond Dabrowski. Ta pensé mi gusta computer. Bai ta bai busca. Bai busca ta ken ta e shon aki. Who is Raymond Grabowski? Born in Poland, living in the United States, writing and acting, taking pictures of life. Ma kere ta pastor bo ta. No. Immerse. In culture, gusta ku kultura. In reverensia pa Dios. Love with freedom of expression. Amor ku libertat di ekspreshon. Walking in the common place. Yen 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 kos. Ota ora ora bo ora ba riba riba bo mail. Mi a tur e mail di tur e na mi ta manda na pa bos nan. Bos nan mes por lese. Wak e shon aki. Raymond Dabrowski. Ta homber di Dios bo ta mira aki nan? Bo, bo, bo sabe kos di? Wak e bon. Satanas semper e la buta sima. Ta, ta une, une e, e señalnan di Satanas anto bo ta mira e wowo. Pero e, e la buta sima. So, bo, bo ta esa ta ken nan ta. Bo ta esa ta ken nan ta. Nan ta drenta den iglesia, no? Como jesuita. Jesuita e nomber aki. Aki, aki nan bo ta mira mami. Ki pastor ta bai hasi kosi, bo ta konsegui riba, riba internet? Pero ya, e tin ku mustra su kara pa nos ken sa na ke ken e ta. Te, Sí, Sí. Sí, Sí, So, so mi, mi querido hermano, aki nan bo ta mira su kara di Alan. Esei ta su kara bonita, un smile asina. Kasi bo ta kere ku e hòmber ki ta hòmber di Dios e ta. Pero ora bo wak su obranan, anto bo ta mira ta kere. So rumannan, nos ta yega na fin. Ta spera ku ora mi manda nan bos nan mes por sigui lesa na kas. Amén. Bueno, e ora ei, ainda unda unda Aki na mes? Un tiki mas? Si, laga nos habri e mic. Ya, ya. Rumana, nos kere sera e. Ok. Papia nobo. Ok. Nos kier a sera e parti aki ku orashon. Anto despues nos ta sigui ku e preguntanan. Ta bon, mi rumannan? Pa nos no olbida e parti di orashon. Nos ta resa. Dios di amor, Dios di pas, o Cristo Jesus, Dios Tata i e Santu Espíritu tambe nos ta gradisí boso pa e presensia den boso lugar santu awe tardi, pasobra kaminda e presensia di Dios ta, ta santu. Danki pa su mantai ku bia mas a habri nos wowonan na e engañonan di fin di tempu. Yuda nos pa keda fiel, Señor, i yuda nos pa determiná pa para firme i no bula for di e barku miéntras bo ta hasi nos kada dia mas konsiente di e kambionan ku a bin den nos iglesia. Tata Santu, awor nos ta bai pa e segmento di pregunta. Laga bo spiritu sigui reina. No laga nos papia dor di otro, pero laga nos duna beurt pa beurt e preguntanan miéntras ku nos ruman Valua Smith ta bai ta kontestando. Danki nos ta gradisí bo, o Señor, pa e hòmber aki i su esfuerso. Bendishon'ele ku e bendishon di Abraham, Isaac i Jacob, i ku e por tin un lugar den bo reino, o Señor. Den e nòmber di Hesus nos ta roga, nos ta pidi. Amen. Amen. Bon, nos ta bai kuminsá ku nos, sí, un pa un. Nos ta bai ku nos sekshon di pregunta. Naturalmente esnan tambe ku ta online lo por hasi pregunta. Por fabor e preguntanan aki den kana bin un tiki serka pa nan por skucha bo pregunta ya ora e kontesta bin nan por relatá unu ku otro. Ta bon mi rumannan? Sí, òf bo tin ku papia hopi duru. Tin mic? Sí? Ok, nos tin mic. E promé pregunta. E promé pregunta. Mi tin dos pregunta. Ok, ruman Ricardo tin dos pregunta. E mic pe por fabor, pasobra no ta un persona ku por che rápido ei. Ok? Nos ta ban ku e mic. Sí. Sí, ruman. E promé pregunta. A ver, den dje, den dje. E temanan ta hopi importante. Dikon e grandinan superior di nos no ta bisa nos esaki? E di dos pregunta mesora? E pregunta na Broadway. No, Miguel, e di dos pregunta mesora. Ya ta contestando Sí, sí, dos. mesora, sí. Ke di dos pregunta? Broadway a bisa ku e kos, el a mira e kos ei ku internet. No? E pregunta wo, e nan ta pone kos na internet, nan ta cristiano o cristiano? Ok, um, Ruman, um, djis ripití e último pregunta, pa ora Ruman ta kontestá e Ruman. Brother bisa, e nan e kos ei ku internet, berdat? Korekto. Mi pregunta ta, e nan ta pone kos na internet, kiko nan ta cristiano o no cristiano? Ok. Mi ta sigur, pero Dios ta usa hende, aunke bo ta cristian, Dios ta usa bo haci su trabou. Pasobra nan mes a bin bo te ka pa nan no conoce en berdad manera nos, pero nan mes a bute. Si ora ya, anto ku hombernan sabí ku nos tin den nos iglesia, ora Jesus a nace, E anuncio por bai cerca e hombernan sabi. E anuncio a bai na e na ken? E humildenan. E humildenan. Amen, mi brother. E humildenan pasobra nan ta mucho sabi. Ta ta ken por siña, ta ken ta Jesus pa bin siña nan. So awendia tambe hende ta orguyoso riba nan, nan ta mister, doctor, nan ta kiko kiko todo. Anto nan ta stand riba nan conocimento. Jesus no por usa nan, pero e ta usa amo y bo Hende simpel e ke usa. Amen. E promé pregunta, dikon nos lidernan no ta bisa nos esei? E ta tabata su pregunta tambe. Pero si nan mes ta kooperá ku Satanas, kon nan ta bai bisa? Nan mes ta kooperá ku Satanas. I kon Cuando bon Lucifer tabata, despues di Jesus tabata Lucifer den cielo. Anto con con el a bira awo? Un diabel, un demonio cu tabata dje cerca di Dios. Wak con el a bira. Pero ta kico ta nos lidernan? Bo Foi ora bo na bo bo no humilia bo mes dilanti Dios, bo ta den peligro. Bo ta den peligro. Amen. So, E siguiente pregunta, wak un rato snel. Como le pregunta? Ba danki. Sí. Ok, ok, nos ta bai pa nos di dos pregunta. Ah, ami no tin pregunta, ami ta bisa. Hello? Sí, ami ta bisa si manera e sabat ta un dia sagrado pa nos. Pero e sabat e tin su nifikashon tambe. Su nifikashon ta ku Dios ta doño tur kos. Amen. Fuera di doño di tur kos, e tin kòntròl riba nos tur. Amen. Wèl, dor e dosi nifiká e sabat. Bo por skuif e ketu sombra. Bo skonde p'e, unda ku bo bai, Dios tin kòntròl di bo. Ke men Salmo dos ta bisa, Dios mi resibi. Salmo 2 ta bisa, sí, a mi dice, Pakiko e nacionnan ta rebolsia asina i e pueblo ta plania un kos bano? E reinan di mundu ta tuma nan posishon i e gobernantenan ta konspirá huntu kontra Señor, kontra su ungí, bisando, Laga nos kibra nan kadena i tira nan kabuya for di nos. Esun ku ta sintá den e shelunan ta hari. Señor ta hasi bofon di nan, anto e ta papia ku nan den su rabia i e ta terosá nan den su furia. Ma pa loke ta ami, mi ta stablesé mi reino riba Señor, mi seru santu. Seguramente lo mi programá e deskreto. Señor a bisa mi, Bo ta mi yu, awe mi ta enkargá bo. Pidi mi, i seguramente lo mi duna bo e nacionnan komo bo herensia, e finnan di tera komo bo posishon. Lo bo kibra nan ku bara di heru. Lo bo kibra nan na pida pida, manera kos traha di flei. P'esei anto, o reinan, usa sabiduria, apseptá spiertamentu, o huesnan di tera, sirbi Señor ku timor, regosihá riba temblamentu. Suncha yu pa e no rabia, i boso peresé na kaminda, pasobra den un ratu di ora su furia por ser. Bendishoná ta esnan ku ta tuma refugio den dje, ta p'esei Sabat ta sagrado. Amén. Amén. E siguiente pregunta, nos hendenan online tin pregunta? Laga nos check esei tambe. Wenny, bo tei? Wenny tei? Tin personanan online ku ke hasi pregunta? Ok, bon. Pero nos ta sigui. E próximo pregunta? Ok? Sí. Sí, ami kier a puntra, um, eh, eh, orde bini, e logo a wòrdu kambiá, i nos a bisa, unda Dios ta? Porque semper Dios ta na control di su iglesia. Pero ami ta kere ku Dios tin na kada lider su fieldat. Anto ora ku bo para fiel, bisa no, esaki no. E bandera trese un otro mensahe, ta bisa. Anto si nos haña lidernan ku ta fiel, nos a mira pafó na den otro paisnan, ku esnan ku a para fiel, ku a para pa e bandera di tres angel, awor saka pa iglesia. Nan no a pulpito mas. Nan ta poko si. Nan ta poko, pero kiko Dios ta bay hasi, brother ta kere? Pasobra Cambiando e poniendo e vlam, e mensahe ta bini awor, nos ta dum'é of nos nos ta para firme pa e mensahe di tres angel? Boso, boso, um, nos tabata tin miedu pa no haña un mal nomber como adventista. Anto nos ta bai mei. Toch awor aki un atake a lanta contra iglesia adventista. So, e miedu ku nan ta tin ta por nada, pasobra e koe ta bin toch. Pero e koe tin nada mas. Hendenan ke papia, laga nan papia. Si bo sigui Hesus, e ta bisa, mundu lo ta bo enemigu. Bo por hasi ki bo ke, mundu ta enemigu di Dios. Pero bo tin e buki di himnario, tin e bandera riba dje. Sí. Awor ke mihor bo mester ta alerta, pasobra, epa, bo mira bandera, ku e, e, nos a mira e, e buki kantika ta tin su bandera. Sí. E, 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 Sabat les ta bin ku su bandera. Ke mihor e hende mester ta alert pa wak ku, ku kiko nos ta kere, kiko nos ta kere. Entonces e ta e, e, Tene. brother ta. Si nan buta e, e logo di me buki, bon fasi nada. A mi ta wak e me. Ah, ok. Anto, fuera di e, bo sa kuantu kantika ku nos ta kanta den buki, ku nos ta kanta ku e falsu. Sí, sí, sí. Diferente kantika ku nan trese den e buki ki, nos ta kanta nan masha dushi mes sin sin sa ku nos ta kanta. Sin por discerní Sí, e ora ei ku sí, sí. loke nos a nota e mensahe ku Dios a duna Sí, nos. sí, pasobra nan Satanas ta traha masha fini, masha fini mes. Pero So, ora brother ta mira ku Dios ta habriendo kosnan nos dilanti. Pasobra, sí, o hende tin bai skohe, Dios ta obliga no hende. Dios ke salba tur hende. No ke obliga, e no obliga si no. Pero e ta obliga, pero e ke salba tur hende. Ok, nos ta bai pa e Ah, ruman ta promé? Sí? Ok. Bon, um, brother, mirando ku awor aki den nos iglesianan, mayoria hende ku ta predikando e mensahe di tres angel ta wòrdu sensurá pa nan no papia mas. Anto over di e mensahe di e, e tempu final aki. Um, kiko brother ta konsehá den esaki, mirando e hecho ku si bo bai iglesia te mesun kosnan bo ta keda tende. Dios ta bon, nos sa ku Dios ta bon kaba. Pero bo no ta skuchando e e mensahe di e e e fin. Anto kiko brother ta konsehá den esaki ora? Pasobra ora e brother a bisa nos tin ku bai iglesia pero nos tin ku keda den e margen di e e mensahe ku um studia tur esei. Kiko brother ta konsehá? Bo ta kòrda Pablo? El a traha pa e, e pueblo di Dios. Nan persiguié. Anto kiko Pablo a bisa por último? E di mi ta bandoná bosnan, mi ta bai na e pagano. Si iglesia no ke tende bo, tin hende pafó ku ta buska bèrdat. Den iglesia bo no por hasi nada mas, pero bo ta topa hende. Anto ta p'esei bo orashon mester ta, Señor, bo ta un hende riba mi kaminda. Pasobra tin tin meimei di tur e e e e tumulto den mundu tin hende ku ta pensa serio riba kosnan di Dios. So ora bo papia ku hende bo ta tende kon e ta pensa drenta mesora pa duna e mensahe, pa duna e mensahe. So pidi Dios, Señor bo ta un alma riba mi kaminda, buska un manera pa trese e mensahe. Amen. Señor, ku si mi saka e konklushon e ora e e baimentu di iglesia no tin nut e ora. Nee, si bo por bai, bo ta bai. Si bo por bai. Pero tin dado momento nos ta haña nos den grupo. Na na kas ta mas ku dos aña kaba mi por bai misa pasobra mi yu muhé e tin un un zenuwbeklemming, so e por sinta hopi riba banki. Mi kasá su heup ta 75 jaar e tin, so e por sinta largu. So nan por bai sinta fo'i nuebe te diesdos or den banki. So ta dos aña kaba nos tin nos iglesia na kas. Anto un otro señora ta bin un hermana, nos mi tin dos hende mas, nos ta shete hende. E ta sigui gewoon. Pasobra Hesus a bisa unda dos of tres ta den mi nomber, Mi ta meimei di nan. Kere den esaki. No keda mara na iglesia. No keda mara na iglesia. Danki, mi herman. Nos ta bai pa nos siguiente pregunta. Esnan ku ta online, tuma e señal pa mi, un persona na computer ei, pa nos sabi. Ok, ora nan tambe tin pregunta. Nos ta bai pa ruman. Mi rumannan, nos ta bezig ta studiando pero den iglesia mes tin hopi ku no ta interesá den studia òf nan no sa tampoko pasobra nan ta wak na lidernan. Nos, segun ami, nos nos loke ku nos tin ku hasi ta kompartí pasobra nos sa, nos ta buska pa sa. pero tin no ta buska pa sa, anto nan tin ku sa. Mi ta mi ta referí na nos iglesia ku ta bastante grandi, anto poko di nos ta buska pa nos sa unda nos ta pará, nos ta den huisio unda nos ta. Pero mi ta haña ku nos ku ta buska pa sa tin ku kompartí ku esnan ku no sa. Solamente e ta keda manera Hesus a bisa, nan mes tin ku skohe, sea ku nan ta interesá pa sa, nan ta buska pa sa, nan ta kis loke ku nan tin ku sa, òf nan ta keda sin sa. Pero nos tin ku kompartí sí. Amèn. Bo sa Bijbel ta bisa, si un hende ke sa e bèrdat, e ta baña sa. Dice, bo, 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 bo no por hasi nada mas. Si e persona, o un persona ta buska, e ta bai haña. Pero ora nan no ke, bo no por forsa nan tampoko. Pasobra ora nan mira bo, nan ta pasa ta e banda nan, pasobra nan sa ku kiko bo ta bai pa. Pero bo tin ku bisa nan si. Ya, ya, pero, pero bo no ta forsa nan. No, bo ta forsa. No, bo forsa. Pero ora mi tin oportunidat papia, lo mi papia. Pero mi no ta drag mezelf op. No, bo ta splika. Pasobra e ta mira bo, e ta hasi manera e mira bo paso bai. Bo bo bisa, ey ruman kon bai? Kos ta bon, bo ta kumind'é, pero mi ta bai. Bo ta keda su tras, pero bo ta bis'é pasobra Señor a bisa tur loke ku nos haña di saber, nos tin ku kompartí promé ku ta lat. Bijbel ta bisa bo, no? Tur oportunidat ku bo haña, warda riba e oportunidat. Si no, bo ta bai hasi un kos ku no ta traha. E persona e momento ei no ke tende nada di bo, warda un momento. Tin mia Dios mes ta laga kos sosodé. Anto nan mes ta manda yama bo. Pero nos tin tempu awor aki. Awor aki ta tempu pa nos por, ku nos por kompartí. Pasobra tin hopi kosnan ku nos tin ku kambia. Sali afó mi pueblo, nos tin ku sali. Anto tin hopi kos ku ta sosodiendo ku nos tin ku kompartí. Oportunidatnan ta awor. Amen, amen. Pero ora Dios ta bisa sali mi pueblo, tin hopi den iglesia afó, tambe Señor ta mira nan como su yunan. Correctamente. Pero nos no ta haci e trabou, pero Dios ta permiti situacion bira asina intenso cu hopi hende mente ta bay lanta, ey, bo sa matende cos aki, hopi aña pasa e adventistanan tin razon. Anto hopi lo sali Amen. bini. Amen. Pero fo'i nos, hopi lo. Bai. Correctamente. Ok, danki. Eri, nos tin un pregunta mas, ruman Win a pidi mi ku mi por hasi e pregunta, despues nos ta bai pregunta. El a puntra si por a ripití di unda e logo a bini, pasobra nan no a skucha masha bon, parti pafó. Pero m'a mustra e e logonan di e masoneria. Sí, sí, ta einan nan saki. Enta, enta na. El, no se comprende? E logo a bin di masoneria. Ruman duna e nomber tambe di e meneer ku a a schetse e logo. Sí, e tabata parti, e tabata parti di Conferencia General. Un pastor den Conferencia General, pero nan ta tin un, un, un grupo ku a traha riba i e tabata e direktor. E Grabowski, e tabata e direktor. Rumannan ta skuchando? So, Ruman Will, bini pa bo por papia pa e grupo. So, abo sa kiko ta nan inkietut. Bini. No tene miedu djamai. Bin, bin. Bin no. Wak, wak e ta. Unda e ta? Wak, wak, wak. Tur, tur, tur e logonan di e masoneria. Anto bo ta mira, mira, mira aki. Nan tuma e over. Nada puta ken a tuma e over. Conferencia General. Ta confer, Conferencia General. Perdón, infiltracion, eh? Grabowski. Grabowski, e meneer Grabowski. Sí, sí. Raymond, Raymond Grabowski. No. Jesuita ta. Jesuita, sí, ta Sí, nan. nan ta, nan ta, Di iglesia, sí. Nan ta infiltra. Nan ta infiltra. Jesuita, ki nan ta den e ta. Raymond Grabowski. Ok. Bon, e pregunta ta kontestá. Nos ta sigui ku nos ruman Irvin. Sí. Mi tin un obse dos observashon hopi importante ku mi ta kere ta. Na promé lugá, durante di Covid, Dios a siña nos un lès. Tur iglesia sa. E bèrdat? Manera bròder a bisa hoy, mientras tanto bo por bai bo iglesia, bai bo iglesia. Traha den bo sèlnan, den bo sèlnan bo tin ku traha. Pasobra ta yega momento ku Dios mes ta sera tur iglesia, ruman. Spiritu di profesia ta bisa esei, Dios ta bai sera tur iglesia, ta nos sèl nos tin ku bai. Anto e e problema ku ta tin di covid, hopi bia hende para ketu, ya kaba Dios ta mustrando nos kiko ta bai pasa. Ke mende nos no mester tenta ansha manera ruman ke a bisa lokual ku ta pasando ke na hende pasobra ku nan ta para skibi kaba. Loke Dios a skibi ta bai pasa ta si ta bai pasa. Loke nos mester hasi ta ta prepará i prediká evangelio. Esei nos mester hasi pa hendenan ku ta den Babilonia haña sa e bèrdat pa nan por sali for di Babilonia. Pasobra manera Bròder a bisa i Beibel ta bisa, Dios tin su hendenan i den nan tambe. Spiritu di profesia ta bisa bo ku ta yega un momento ku hendenan aki ta skucha, nan ta bin tende i nan ta bin sa ku e lokual ku e iglesia adventista prediká ta bèrdat. Te bini nos no mes hopi bia no ta kere ku nos ta hansi nos bida dimas. Dimas. No? Otro un punto importante ku dos dos punto mas, sorry, dos punto importante. Lami bai aki nan promé. E mazon, so mazon ta un sekta. Mazon ta un sekta satániko, den nan ke ta transformá bira den bestia. Hopi di nos, hopi hende no sa di. Mazon ta transformá bira bestia. Pero ta un ala di katolicismo ta. Korektamente. No, ta spiritismo ku tur kos tin den dje. Anto, ora bo bai wak bon e siguiente punto ku mi kier sa ku Manera nos ta bisa Jesuita, no lubida, nos mester studia historia di Jesuita pa bo sa ken ta Jesuita. Jesuita ta soldadonan ta di papa. Ta hendenan ku ta mata hende ku tur kos. No lubida e punto ei. Bo ta mira nan bachi nechi, pero ta asesinonan mas grandenan ta. E siguiente punto ta, bròder a menshoná e number seis seis awei tambe, anto Beibel ta menshoná den Revelashon, anto E ta identifiká tambe ku e Papa di Roma. Ora bo wak riba e pe di e Papa, di skirbi Vicario di, ku ta na Latins, ora bo tradusié, 666. E ta identifiké direktamente ku Papa. Ok, danki pa e observashonnan na lugar, ruman Irvin. Nos hendenan online por tin pregunta? Ok, nos tin nos ruman Ricardo. Sí, awor awor e bròder ke a bisa, bèrdat, e ta bèrdat el a bisa tambe ku nos tin ku prediká e evangelio. Awor bo ta ña bo ku. Hendenan ke kore bin sali for den Babilonia pa bai unda? Kore nan ta bai pa sali for den konfushon pa bai drenta na unda? Unda ta drenta? Den bèrdat di Hesus. Paso, paso si nan bai drenta drenta mehor keda. No, pero, pero Ruman, escucha pregunta? Sí, Derigi, Dios, Dios mes, o sea, Dios ta bai hasi un trabou grandi ku nos no por imaginá. Nos no por imaginá. Dios tin su manera. I loke nos no hasi den, den oranan di pas, nos ta bai hasi den ora di tribulashon. Pasobra awor ki e atake kuminsá kaba riba adventista. Ta, ta ku na nan ta diabel e selebramentu di sabat ta un koi demonio ta kiko. Un diripiente bo ta mira yen kos riba YouTube kontra adventista. Anto hopi di nan ta ex adventista. Ta p'esei hermana White ta bisa nos tin mes nos mester tin mas miedu di paden ku pafó. Pero nos ruman Win tin un pregunta. E no ta un pregunta direct, pero wak. Sali fe den Babilonia bin unda? Hopi ora ku nan a sali ta nifiká ku e evangelio di Reino a wòrdu prediká. Te na fin di Pero mundu. no, fe ora ku e hendenan sali fe den Babilonia, ta un indikashon ku e evangelio di e Reino Reino a yega serka nan. a wòrdu Ku nan ta prediká. sali. Nan tene komo un testimonio. E iglesia mester biba e evangelio, ku nan por prediká e evangelio di Reino. P'esei spesífikamente e ta bisa di Reino. Di hopi evangelio, esun di Reino ta un solo. Ok. Ruman ta tin remarke riba loke ruman Win a bisa? Ta zuiver zijn we de bisa ku e evangelio mester wòrdu prediká komo un testimonio. So hopi hende ku a tende e mensahe, pero nan no por a komprendé ora e konflikto lanta, Spiritu Santu ta bai trese nan, oh, esaki adventistanan tabata bisa. Anto hopi di nan ta bai lanta for soño. Ok. I akseptá. Nos hendenan online ke tu bai no tin pregunta òf nan a pega soño? Ok, nos ta pasa serka Joy. Nos a lanta lanta si. Tin pregunta ruman Shanine? No, mi tin pregunta. Ma mi ta atende, ta duidelijk. Mi tin pregunta we. Ok. Ok, nos tin e ruman Joy ku su pregunta. No, ami tambe quiero bisa e a base di sali for di Babilonia ta resulta a yega tempu pa bo warda Dios su palabra. Primer awor a yega tempu pa bo pone Dios su palabra na prome lugar. Stima Dios riba tur kos manera e angel ta bisa. P'esei ke sali pasobra den nos iglesia mes Si bo no ta kla, si bo no ta di entregá tur kos, ta nifiká bo tin ku entregá tur kos. Sali for di bo pensamentu, bo bo antigua pensamentu. Bo tabata den un mundu di engaño, awor bo tin ku sali pa bo pue e Palabra di Dios tene fuerte. Amen. Pasobra e definishon ku nos tin di iglesia. Dios ta bisa nos, nos kurpa ta un tèmpel. Nos ta e e tèmpel, e santuario ku Dios ke Cambia, ke men cos ta bira personal, e ta bira personal, ke men nos mente ta e lugar santuario, caminda cu nos mester bira puru. Anto nos ta mira cu nos ta bin huntu, nos ta bira huntu den con den compañerismo un cu otro, pero esun cu Dios ke salba ta cada un personal, e ta bisa awor e ta para na porta, esun cu habri, ke men cos ta bira personal. Anto, asina nos mester mira tambe ora ku Dios bisa sali, keme nos mester tin sali tur loke ku no ta di Dios. Pasobra nos ta dumei ku e kos, pasobra nos a mira ku e abominashon ta bira mas grandi. Anto bo ta sinta den iglesia, bo mester ta ku bon tena, pasobra esei esei no, esaki si no, esaki si no ta partisipá kuné, pasobra ta hopi kos a bin, no riba sabat. Anto, esei ami ta haña ku nos mester ta hopi, si atento no ke men pegá na e palabra di Kristu pa para, pasobra Hesus tin na nos fieldat. Pasobra e no ta bai obligá nos, e tin na nos fieldat kon nos ta studia, kon nos ta para pa e bèrdat, kon nos ta buska su su presensia den nos bida pa nos wòrdu transformá. Pasobra e ta bisa. Nos karakter nos ta riba shelu. Momento, dado momento Dios ta duna e sentensia, esun ku ta shushi, laga e keda shushi numa, esun ku ta limpi, keda limpi. Ke men, Dios ta bai ku pa edifisio ni nada, e ta bai pa kada un di nos personal. Ke men, nos ta iglesia, nos ta e santuario, e tèmpel kua Dios ke santifiká, purifiká. Asina ku ora ke bin nos wòrdu transformá i bai shelu. Anto era nos asina nos tin mira tur eseinan. Danki, Dios yuda hermano. nos. Dios yuda nos. Ok, nos tin un pregunta di Ruman Riangelo. Um, Rumana, mi tin un pregunta mirando ku um, tur lokual ku e bròder a, a presenta awe tardi, pero awo abo ta un persona ku ya bo a sinta pensa bo anto bo ta mira ku lokual ku bo tabata hasi tabata robes. Anto e ora ei ta bin tòg algu na mi mente ku iglesia ta bisa, pero mi no sa ku ta bèrdat, ku iglesia ta bisa ku bo por reboutisá di nobo, pero awo esei ta korektamente den bista di Señor pa bo por reboutisá, anto ora bo por tin un pakto nobo ku Hesus, anto bo por sigui den e palabra bèrdat? Bijbel ta bisa bon kla, esun ku a wòrdu laba kaba, no mester laba di dos biaha. Alko òf bo a kai for di fe, bo mes a sinti ku bo a bai muchu leu. Anto bo ta bisa, Mi ke renobá mi pakto ku Dios. Pero no gewoon ku mi tin gana di di batisá di nobo. Anto ta ki bo motibu? Pasobra bo ta laba kaba I ta p'esei nos tin komunion, komunion tambe ta un boutismo. Okay. Amen. Si ku nos ta bebe e sangre, nos ta kome e pan, nos ta wòrdu. Santa Sena, no? Nos ta, ya, si Santa Sena. Okay. So ora ei, pero no tin mester di batisá, pero hende ku kai fo'i fe bai biba na mundu na di no. Mi ke konsagrá mi mes kompleto di nobo anto mi por batisá di nobo. Ok, nos tin ruman Ricardo. Kaka no son pregunta directa, es un observacion. Revelacion 18, 4. Ta bisa sali fe memeinan. Na ken e teksto di ta papia? Bon pregunta. E ta papia na Dios su yunan ku ta ainda den otro iglesia. No, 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 no. Esnan den Babilon ku ainda no a hasi e stap. Ami ku bo hasi e stap kaba. Ta kai nos ta kai. Pero no hasi e stap kaba. Pero esnan den Babilon, hermano White ta bisa, nan no a komprende e bèrdat kompleto. Anto dor di situashon Dios su spiritu ta bai traha ku hopi di nan, pero nan no por keda einan, nan tin ku sali, sali bin serka Dios. E bèrdat. Ma punta pregunta, pasobra mi tekst a bisa na final, Sale for mi pueblo. Ken ta pueblo di Dios? Pa nos que sali, sali de error. Lo que para bisa bon, e otro nan tambe mester sali, pero nos como pueblo se sali de error. Ja. Nos, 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 o no, nos tin, nos tin dos palabra. Nos tin converti, converti y, ¿cómo se llama otra palabra? Um, repetir, repentir. Nos ta converti ora nos batisa bin den iglesia nos ta converti. Pero ora nos drenta den iglesia awor nos tin ku arrepenti pasobra nos ta descubri mas kosnan den nos bida. So nos aki nos ta aden kaba pero nos tin ku arrepenti. Esnan ku mi pueblo afó no a drenta ainda. Hesus di mi ke pa es e kanena en tambe drenta mi tou pa nan bira un un kura, un un wardadó. Si ta bisa bisa mi pueblo. Dios no tin un pueblo solamente den iglesia, pero tin un pueblo pafó tambe prepará. Spiritual. Ok. Bon, pero nos tin un persona online ku ke hasi pregunta. Ruman Irvin, nos ta bin un be pa bo. Ta bon? Ok, por hasi e pregunta numa, mi ruman. Eigenlijk mi no tin pregunta, pero um, mi taba bisa un korba e lokual ku e un broeder ku a papia awor ei, anto pero um, a broeder ku a kontestá e kos kaba. Over di e, over di e, e salimento mi pueblo ei. Anto manera e bruder a bis'ele ei, asina ami tambe ta komprond'ele. Dus mi no ta komprondé so fuera ku Hesus ta bisa ku e tin e tin su karnénan den otro tounan tambe. Anto lokual ku mi ke bisa derbei ta, ta p'esei ora ku ku nos a sali kaba, anto biniendo den e e siñansa korekto, anto p'esei nos tin ku nos tin ku biba tambe e evangelio ei, pasobra hopi bia hopi bia nos por nos por keda mustra na e lidernan, pero nos mes ta hasiendo hopi, nos mes ku ta keda ku ku Egipto den nos mind ta pone ku nos no ta biba e bida sagrado ku Dios ta yama nos pa biba. Anto nos ora nos no ta unik tampoko. Ta p'esei, ta p'esei hopi bia esnan di pafó no ta mira un verschil. Nan nan por drenta, pero ora ku nan drenta mes, nan ta mira ku ya, mi ta mira un verschil tussen di nos ku e hendenan aki. Anto pero tòg Dios a yama nos ku nos ta un pueblo pekuliar, nos mester ta, nos ta un pueblo santu, dus apartá pa un propósito. Anto si si nos no biba e evangelio, anto ora ei nos mes tur aki ta stroba, stroba Dios su trabou di kana, stroba hendenan tambe di sali fe kaminda nan ta, pasobra akinan tambe nan ta mira manera tambe un brubashon tin. Ok. Danki pa e observashon, Ruman. Ruman, Ruman, bo sa, Bijbel ta bisa e evangelio ta un poder. Si e poder no obra den mi bida, ta kon mi ta bai duna otro? E mester obra den mi bida promé. I esei nos mester ta konshente di dje, pasobra ora e poder ta desaroyá den bo, tin bia sin bo bisa un palabra hende ta mira algu den bo. Sin bo bisa algu. Nunca el a pasa bo hende bisa mi ta para wak bo, sa bo ta mi sa mi ta mi ta mi ta mira un cosa e pasa kon pa splike a bisa pero ya a mi a mi ta gewoon pero ta bisa no pero e manera ku ku tin bia bo ta papia bo ta papia mi ta mira ku bo ta Diferente. Un kos ta sali for di bo. Amen. Bo anto kòrda bon tur dia nos tin ku kome. Amen, amen. Ayer no ta konta mas. No. Ta loke nos hasi awe ta konta. Anto nos drai drumi lanta mañana mainta. Awe no ta konta mas. Pasobra kada dia mi tin ku hiba e bida di nobo. Pasobra Satanas ta banda di bo pa bo trompeká. So nunca stand ba humble ba ne ba humble ma batisa me sa quando ele ma batisa iglesia ta balante iglesia gente bisa Dios na Elogio. Elogio Dios Dios no ta cuenta. La nos está humilde y tu dia. Amen. Un dia nobo. Sí, mi kier a djis mi brother a touch e punto hoy ku nada ta bisa. Espíritu profesia tambe ta bisa un mensahe especialmente hende nan ku ta den iglesianan ku no a konosé bèrdat. Porque ta ku tin ku bini. Bo sa ku Dios tin su hendenan den otro lugá, nan tambe tin ku bini pa Dios. Mi mensahe ta spesial pa nan, pa nan sali for di Babilonia, sali for di e konfushon spiritual, sali for di e doktrina falsu ku nan bini den iglesia. Awor, bo tin un punto importante tambe, pasobra e spiritu profesia ta bisa bo e parti di zarandeo. Zarandeo ta tumando lugá kaba. Anto tin sinku kos ku ta produsí zarandeo den iglesia. Tabata tur so, mi tabata traha e mensahe poko dia den, no kabe un tema di profesia masha tremendo. Sinku kos. E ta menshoná bo e testimonio di spiritu profesia, pasobra tin hende ku lo no por skucha e kos ei, ta produsí zarandeo. Esunnan ku ta studia ariba ariba, ku nos ta studia profundo, e mentiranan ku nan ta manda, e kosnan ku nan ta trese den iglesia òf ku nan ta skucha afó, ta saka nan pafó. Bo tin tambe e e parti di di e rumannan ku ta den iglesia ku ta sisaña, ku ta lanta falsu testimonio kontra e predikadornan grandi ku a hiba hende na Kristu, Por ta e spiritu di Satanas mes, ke mira, ta lanta falsu testimonio, por ehèmpel, kontra e bròder aki. Anto hendenan ku tabata skucha e bròder su mensahe, ku tabata sigui e bròder, ta stòp di kere den ku el sali pafó iglesia. Anto, pero nan ta sinku kos, mi ta kòrda e dos nan, pero esun ku ta bisa bo, si nan no sali for di otronan, esun si ku ta saka tur pa persekushon. Persekushon ta saka tur porkeria for iglesia. Bolbe bisa to. Nos no mester hasi nos. Dios tin tur kos prepará. Amen. Loke ku nos tin ku hasi ta wak pa nos kompartí e mensahe. Anto resa pa su iglesia. Amen. Resa pa su lidernan. So e militante ta bai bira triunfante. Resa pa e lidernan bèrdat. Pasobra Cristo a muri pa nan. Sí, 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 sí. Ta hopi tristu tin bia, pero resa so bo por resa. Ok, nos ta bai pa un pregunta mas, pasobra despues di esaki nos tin un aktividat chikitu, laga nos bai den. Papia duru. Papia duru. Papia duru no. Oh, papia duru, papia duru po. Papia duru. Papia Papia duru, duru, papia papia duru. duru. Como te dice? No, e ta pasando tin bia. Bo ke bisa un kos antes tas. Pero cual Angelo tabata puntra e momento ei e tabata puntra e obra di bautismo anto e di manera e tabata bisa ora bo hasi algo público ku hende ta mira riba bo anto nan keda bisa si algo público lo por hasi un bautismo anto den otro parti e limpiamento e lavamento di pia ei esei nos a duna nos konosamentu nos pero kòrda mas studia awe pa ora mi no a bisa ku e Bijbel den mi kara kaminda e Bijbel di estudio ta splika bo tur dia mainta ora bo lanta bo ta wòrdu boutisá kon pasobra bo lenga ta wòrdu papiá bo ta haña pa bo kanta alabansa bo ta bisa bo ku bo wowonan ta wòrdu habrí bo ta haña rosea di bida mi ei ta un boutiso di tur dia ku Dios ta hasié pa bo Mendi si ta un kos ku bo sa ku bo por kambia manera Dios ta bisa bo a para wet busk'é di kurason bo ta hañ'é anto i nan bo por para ketu bisa awe maña un boutismo Mi wowo a habri, mi boka ta kuminda alabansa. Na Dios mi ta sigui rectamente mandado te Dios a acepta esei tambe, pasobra di kurason e ta wak i bo mente. Amen. Pero nos no mester lubida no, ku nos pidi Dios awor ki boutismo di Spiritu Santu, e ultimo yobida. Esun ku no risibí ultimo yobida lo no mira Hesus. Kompletamente boutismo di Spiritu Santu Esei ke men nos mente, nos kurpa, nos alma ta bou di influensha di Spiritu Santu. Bo mester por duna, bo sa e siman aki mes m'a bai serka dòkter pa kontrolá pasobra m'a opera prostat aña pasá. So mi mester bai despues di un aña m'a bai serka dòkter. I ta anteayer. Anto dòkter bisa ku meneer Vallersmit, Si mi wak bo bo test ku hasi, tur kos, tur kos, is normaal. U bent een jonge vent. Voor 75 jaar. En alles, alles, alles is goed. M'a gradisí Dios pa e mensahe di sa. Amen. Ora nos tene nos mes, nos tin ku dura. Un par di aña pasá tambe m'a bai pa un un onderzoek na haña ku mi mi ta tin kualke kos. Nan a manda mi serka un long specialist. E long specialist puntra mi, bo ke pa mi hasi un test di nobo? E di bon. El a hasi un test nobo, m'a bai serka dje. E hamba di meneer, e sa kijk, kijk. E ta mustra mi riba su computer. Alles is normaal. Alles, alles is normaal. Paar di aña pasá. Alles is normaal. Ata meneer, er is niets. Je hoeft niet meer te komen, want ik zie niets hier zo bij je. Nos tin ku duna un testimonio ku hende mester mira, hè? Nunka mi ta mira un hende, ora mi a kaba ora mi prostat, Na sa cinco madruga nan bin kita e cateter, meneer, bo tin cu purba pa pishi riba bo mes. Anto e maña un bottle. Den dos ora m'a yena e bottle. Anto zuster bin, m'a yama el, el a bin cu e bottle, el a wak e bottle. E di meneer, volgens me, bo ta cla pa bay cas. Bo urina ta limpi, mi ta mira ni pida, pida, pida cos den dje. E di meneer, bo ta cla pa bay cas. Despues dokter bisa, dokter bisa cu ami, di meneer, volgens me, ta mak na huis hoor. Mi ta, mi ta gradisí Dios pa laga nos obedesé den tur kos. E ta duna testimonio, no? Ok, ami tin un observashon ku mi a duna, mi ke duna. tokante di Zakarias 2 versíkulo 7. Kaminda Zakarias ta bisa asina aki, Lanta Sion, skapa abo ku ta biba serka e yu muhé di Babilonia. Pasobra asina e Señor di ehérsitonan ta bisa, Despues di gloria, despues di gloria el a manda mi kontra e nashonnan ku ta plunder boso, pasobra esun ku mishi ku boso ta mishi ku su pretu di wowo. E tèkst aki e ta relashoná ku un tèkst ku a bin den e kuartal aki, den e lès di djasabra, kaminda Dios a yama Jerusalèm prostituta. Jerusalèm. Meskos ku el a yama Babilonia prostituta. El a yam'é adúltero, anto tambe e ta bisa bo den Beibel ku esun ku ta bira amigu di mundu ta bira enemigu di Dios. Anto akinan den Zakarías dos, Eigenlijk Dios ta papia ku un pueblo ku sa e bèrdat. Te asta ta asina ku rei Akaz a drenta den amistat ku rei di Asiria ora ku Asiria tabata tin guera ku Egipto pa dun'é sierto vasijasnan, manera vasnan di tèmpel, pa e por a gana su fabor. Pasobra nan tabata komo pueblo di Dios meimei di nashonnan enemigu. Kiko mi ke bisa ku esaki? Mi ke bisa, anto mi ke duna un ehèmpel práktiko di loke ta pasando awe. Awe nos tin un otro lider adventista, Ganoune Diop, ku ta lider di Relashonnan Públiko i Libertat Religioso den Iglesia, ku e aña aki a wòrdu nombrá pa traha komo un unifikador di iglesianan den mundu, e komunismo, pa trese nan seka Iglesia Katóliko. Mama de don trompèt tambe pa kol. Anto huntu kuné tin un otro un meneer tambe ku ta sekretario di posishon mas haltu kuné. Anto bo ta mira nan dos den e reunionnan ekumenístiko, bo ta mira e meneer ku papa ta hari ta duna otro sierto ophetonan, mi sa ku ta buki òf ta kiko, bisti ku toga pretu. So nos ta bisti gewoon flus ku dashi, nos ta bisti toga, bisti asina ei. Anto p'esei mi ta bisa, teniendo na kuenta e evidensianan di e tèkstnan aki, pasobra Beibel ta bisa ku kachó sa bai kome su saka bèk. I hopi bia e ta sosodé asina pasobra literalmente i spiritualmente nos no a saka Babilonia for di nos kabes. Ke men Babilonia no a kai for di nos kabes. Anto ta p'esei nos ta kana físikamente bai aden bèk. Awor aki literalmente e dos hòmbernan ei ta den Babilonia, rumannan. Anto e peliger ta Pasobra, hermana, e e komentario bíbliko ta splika asina aki. E ta splika, Akas a bai duna e rei di Asiria e vasihanan. Vasiha, ora bo wak den Jeremias, e ta bisa boso ta e klei, ami ta e alfarero. Vasiha ta hende, ta almanan presioso ku Kristu a muri p'e. Anto, kiko ta pasa? Mi ta mira den e kasonan aki, mi rumannan, hopi lamentablemente, ku ora e hendenan aki, e lidernan aki ta hasi e kosnan aki, e ta sembra, so nan ta trese Babilonia den iglesia. Awor aki nos pathfindersnan ta siña climate change. Sí, mi sa. Pasobra mira ku ta tin momento tambe ku iglesia for di su fondonan karitativo a duna iglesia adventista sèn pa selebrá e climate change ku e patwendernan i nan a bai planta palu pa papa. Awor e muchanan aki ta vasnan presioso di klei pa Hesus. Keme na momento ku e lidernan ta hasi e kosnan aki, kiko nan ta sembra den mente di e almanan ku ta sigui nan? Konfushon. Esei mi kier a trese dilanti. Ok, mi sa si tin mas comentario. Sí, awor aki, brother, mane asunto LGBT. Tin un LGBT pastor ku finalmente nan a disidí di kita su kredensialnan pasobra e kos a bira muchu opvio, muchu riparabel, brother. E yama Alicia, no acuerdo su fam. El a lansa un kampaña hopi kontra Iglesia Adventista, ta zundra presidente Ted Wilson di un punta na otro pa defendé su deseonan ku nan no ke lag'é hasi den iglesia. Pero awor e punto ta, bròder mester ta hopi bon na altura kon Bor, Pastor Bor, ku awor kinan ta sanshoná pa no prediká, pasobra e hòmber aki ta klave, el a amonestá e asuntu di laga hende muhé bira pastor. Anto el a bisa tambe, e di e ta e ta pronostikando, e ta mira adelantá ku e tresementu di hende muhé paden komo pastora di mal ora, ku ansiano ta bai trese ku e hóbennan tambe ta bai pidi nan derecho. I el a sosodé efektivamente. Ora e pastora ei a drenta lugá a resultá ku e ta biseksual. Awor e kos bai forma. Anto mi ta puntra mi mes, anto e señora no ta skonde nada? E ta pela su kabei manera un hòmber, e ta pone su dos trepinan den den su den su banda di kabes, anto e ta para manera un hòmber, anto e ta prediká. Anto kiko ami ta bin iglesia di mira ku mi yu? Pasobra mi a siñ'é semper ku nos ta iglesia di bèrdat. Anto mi ta kere ku tin sierto desishonnan ku individualmente komo miembro nos tin ku tuma. Anto ko pa mi bisa bo no bai ni keda. Ta desishonnan individual ku kada hende tin ku tuma. Pasobra nos ta den un zarandeo, mi ruman. Tuma bo desishon, no e no tin nada bisa. Bo famia ta bo famia. Pastor, nan ta anuncia brother. Bon, nos ta, nos ta, nos ta sera ku orashon. Oh, oh, nos ta sera kaba. Mal olvidar. Bon siman. Bon siman. Bon, bendición, bendición. Danki, danki. Sí, Eury, um, bou inca hasi orashon? Sí, Sí, Romano no bai, nos tin un mucha homber ku hasi aña, pero nos kere sera e sábado promé, despues nos ta parti un, nos ta parti un um, hapje en un sapje. Brother Dan, bo keda seka nos, brother? Sí, sí, sí. Ok. Bon, Ta bou busca un inca stoel bai. pa sinta. Gooi er maar, Ah, mi ta ja. para teo. Disculpa nos, ruman, disculpa nos, ruman. Bon stoel. Foi, foi er maar bima Va para queda para mi, teo. pobre ruman, sí. Ai. Ok, Maui, hasi orashon den mic ku nan por skucha bo bon mes. Sí, así. Sí, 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 sí. Sí. Nos ta resa, nos tin lambe. Ay, ta sende? Ok. Nos ta bai resa. Oracion, hermana. Nos Tata ku ta biba den alturanan di shelu, bo nòmber so ta santifiká, glorifiká i usá awor pa semper. Nos ta altamente gradisido na bo, Señor, pa un un tema asina aki, importante, pa lanta nos for di e soño aki, pa asina ku nos por, pasobra nos ta mira nos ta na e rand di e porta di salbashon, i nos ta pidi Señor den e siman nobo aki, danki ku nos por a mir'é, i durante di e siman aki nos ta pidi Señor Todopoderoso yuda nos pa entrega nos mes completamente den bo man, pa asina cu bo boluntad por sosode den nos bidanan. Nos ta gradici y nos ta pidi den nomber di Jesus. Amen. Amen. Bon siman. Bon siman, rumana. Bon siman. Bon siman, studente. Rumana, nos tin, ah, danki, brother. Nos tin ruman Rey Angelo cu a haci aña. Anto nos ta bai dun'é e oportunidad. E ke haci un um, ofrenda di gradicimento na Dios dunando rumannan algun un algun tip di yerbanan cu y zetanan cu e ta traha di yerba. Anto despues di esey nos lo parti un hapia en un sapia, ok? Dus no core bai. Bo? Angelo.